Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda ambunge ma mbunge ya katĩ maikatate kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 kwa kwĩthĩwa ũkĩũmĩsya mwene nthĩ ngalĩkonĩ ya mĩkalĩle. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Yatta, Charles Kilonzo, ũla waweta syĩndũ mbingĩ nthĩnĩ wa mũtalatala ũsu ta syongeletwe koti. Lina Mũsangi na maũvoo. Mbee wa atananenganwe kĩkw'ũnĩ, kĩkw'ũ kĩla weetĩkĩle ate kũlea. Mũnene ya ĩkanisanĩ ya Saint Clever's Catholic Ndalani Parish, kyathĩnĩ kya mũvothi wa kwaka ĩkanisa matongoeswe nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, nĩmo menda mbunge kwĩsĩla mbungenĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya nĩmavalũkya mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ, Finance Bill 2024, nĩkwĩthwa ne wa kũũmĩsya mwene nthĩ kumana na kwambata kwa ngarama ya mĩkalĩle. Finance Bill. If our parliamentarians are not going to pass that bill, then wananchi wa Kenya watafaidika. Kwa hivyo, saa hii, what we have now is a proposal. That proposal, we have our member of parliament na wale wengine. Himself alone, he can't do anything. He can even lobby na wasaidiane wote pamoja ndio wasikie sauti ya Wakenya, na sauti ya Wakenya tunataka bearable life. Ũneeni ũũ nĩwakwata mbau nĩ ũla waĩ mũmbunge wa tene kĩlĩonĩ mbunge kya Yatta Charles Kilonzo ũweta syĩndũ mbingĩ ila syendekethetwe nthĩnĩ wa mũswada ũũ ta sya kwongela koti. Na ũmanye kũthũku. Ti kũvyũ? Kwambĩe na, ĩla wakwatw'ĩka twendaa ũnyw'a kĩw'ũ. Mwĩa wooka, kwatw'ĩka ĩla wĩ na ndovoi, ndovoi isu nĩkwĩkĩwa mita. Yu ndovoi syonthe sya kaunti syĩkĩwa mita. Na ĩndĩ ĩ permit yoka nĩ 10,000 no syĩkũĩvĩe kĩw'ũ. Maũndũ asu nĩmatonyeka? Nĩmatonyeka? Mheshimiwa Robert Basili na ma MCA maitũ, aheshimiwa county, make sure you make the necessary noise, serikali ĩelewe. Kwĩ mũndũ ũtetĩkĩla. Ĩvinda ya county government ya Mutua, kana ĩvinda ya Uhuru, masya kĩw'ũ kĩnenganwe mana. O ĩngĩ Kilonzo nĩwaumya wĩtano kwĩ ndongoi ii kũtwaĩsya ũneenany'a na Mũsumbĩ William Ruto kĩthitonĩ kya kwĩw'a kĩĩo kya ene nthĩ ĩũlũ wa mũswada ũũ. Ĩndĩ ngosya, twaĩka ata? Ndwĩtw'a permit, ndwĩtw'a, ĩtwa birth certificate. Nũndũ nũikie ata? Naku asyaiye tene na ndwosete, wendeka wĩke ngili wĩkũ? We nĩwĩsĩ kĩveti kĩla kĩthũkũmaa kĩvalũa kĩva 300? Naku wĩna syana itatũ, isu ingĩ nĩ syana ata? Mheshimiwa and our leaders, in fact, even deputy governor, nũndũ nĩnonanaa na president. Mwone that angle, ũmũkũlye kĩveti kĩĩ kĩkarĩti 3,000 ĩngĩ. Tũkwatanie vamwe. Ũkwone kũthũku. Nũndũ wa vanda tũinĩngiwa vaya mũsyĩ. Wapi makofi kwa Deputy Governor? Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.